Ri maṱhakheni haḽa ḽa Venḓa haḽa ḽa. Muthetshelesi ḓuvha ḽa vhuḓi muṅwe muthetshelesi asi uyu ndi khou vha ṱanganedza kha Ntungu Mapfura FM ndi madekwana i. Vha tshi muamba vha mu vhidza nga madzina o nga u fhambana three vha mbo ḓi ndi DJ Achim ayene a ri ṱuwe vhana vha miyanga ndi nga si tsha dovha namba zwinzhi fhedzi ndi luga nḓila ine ndi khou vha ṱanganedza ngayo three vha tshi kha ḓi vha vho thetshelesa Ntumbu Mapfura online radio ri khou suvha na hanefha ḽone vhona vha re vha tshi khou tou lavhelesa kha zwileludzi zwa zwidavhidzani vha sokou tou ri Ntumbu we ri khou suvha. Ndi amba uri maṅwe matombo kana maḓinga ane vha ḓo tou zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya a ḓo vha tshi khou mama rwetsho a tshi khou suvha ndi ḽa vhuraru ḽa vhuraru ḽa vhuḓi nga maanḓa thi ri ndi vho ḓi ri a ndi khou vha funa zwone a ndi nga ḓo vha nda ri mini a nda thi na mini phosho ndi ya mini a ṋamusi ndo vha farela muzika wo ḓala nga maanḓa. Hune vhone vha ṱoḓa u zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa, vha ri ntumbu we ri tshi khou livhuwesa nga maanḓa u ḓivhiwa na ri tshi khou mama rweja ri tshi khou suvha zwavhuḓi nga maanḓa thi ndi ka thoma nda ri mini endzanzanzula we. Ndi Ntumbu Mapfura online radio khou ḓiphina nga ralo ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 1 o'clock suvha ndi suvha nzanzula khasho ya vhathu vhathuni. Ndi sangwe zwo ri ṋamusi ḽa vhuraru ḽo fara mini hanefho ne vhone vha ḓo vha tshi khou tou ri ntumbu we ri khoma marwedzha hone vhone vha vha hone ṋamusi ri ḓo vha na dzinyambo dza vhone hone vhone vha ḓo dovha vha shela mulenzhe kha fhungo ḽa ḓuvha vha ḓo tou zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri vhone kha vha ḓo ri vhudza vho suvha kana vha tshi khou ri ndo mama marwedzha ntumbu we. Hanefho ne vhone vha ḓo ri ntumbu we kha ḽi fhungo ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi ri ri na nṋe ndi khou ri ḽi a nkwama hu si kwaming ni bai ḓi kwama nṋe ndi khou ri hai. Ndo muzika wo ḓala nga maanḓa ṋamusi ndi ḓo vha itela ḓuvha vha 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 tshi khou tou amba zwo ri ntumbu we hai hee hai ṋamusi this is a top top story ndi kha Ntumbu Mapfura online radio vha zwi humbula zwo ri vha nga misa ṋamusi uri ntumbu a ro ngo kona u ḓiwana ri kha khashwe vhona vha ḓo dovha ra wanana kha YouTube nḓila ine yo vha maṱhakeni vhukati. Vhone vha tshi nyaga u shela mulenzhe vha founa kha 0729019831 vha tshi nyaga u tou ri ntumbu wena musi no ambara butsu ḽi kamva kamvaho ndi mini na a thi tsha pfa tshithu ndi vho to sokou tou pfa uri na manga si tshavha tshithu hafha ndi ḓo vha ndi tshi khou suvha nda dovha nda zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri u suvha vhone ndi u suvha hanga thi ri mama raging a ndi khou dovha ndi ri kha sebaya danki amoileke. Ndi ḽa vhuraru ṋamusi ri vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vha ḓo ri vha ri tshi khou humbula zwavhili na zwiraru ra humbula zwa mulovha na zwa mphamulovha ri khou humbula Afrika ḽashu ḽa maṱhakheni thi ri vha muafrika na ane vhone vha vha hone be proud of yourself. Ndi kha ḓi vha kha ṅwedzi wa vhaswa songo ngo dzula yani thi ri vha quarantine hanefho ne vha khou ri ntumbu ri tshimbile ro ambara mimask zwi a takadza nga maanḓa vha songo vhona muthu vha vhona unga ri ṱhamusi o vhifha ndi vhuholefhali zwi khou tou amba zwori o tou sikiwa tshi nga tshigayo vha tshi sokou tou mumbela vha ri khombelo kuvhula mavhele nzanzu na. Ndo livhuwa nga maanḓa muṅwe na muṅwe khou ri ntumbu we ri hanefha tsirui vha songo ngo ri khashu yashu bva hanefha lwa mondo basini masoleni 15 side mvelaphanḓa vhona khou ri ntumbu we ri khou ḓiphina nga nḓila ye kha matsaho tsirui kha vha ri ndi vha vhudza uri vho ṱanganedziwa nzanzu na a vha ṱoḓa u zwi vhona na vhone vhaṋe uri ri tshi khou ri Afrika ro vhuya ande vhori muṅwe na muṅwe arali vhone vha si na nguvho ine yo fanyisiwa ṅwenda a vha sokou tou ḓirowa mbete wavho vha sokou tou ri color block vha tou zwi vhona na vhone vha ḓo zwo ri khou mamarwedzha luimbo khou luwe vha ḓo ri mini hafha hei ndi khou amba uri vhathu vhashu a ri khou amba uri ri tshi khou dzhena ri tshi khou mamarwedzha muṅwe na muṅwe na mbilu yawe yo no nga butsu kha vha tou mu sedza vha ri ne ḽi bilu ḽaṋu ḽi divhita hani vha songo khakha vha levhela muthu o no shuma mainini ngori u vha o ambara khingi maini ri amba nga luimo ane vha tou sedza zwori arali muthu a tshi to shuma mainini vha mu levhela vha rakhokhola yo kwi kana vha raṅondo vha ḓo sokou kwatama vha ish Havha vha vhipfi vhonyi Dokotela Colbert Mukwevho ndi ḽa vhuraru ḽa vhuḓi nga maanḓa ri khou mamarwedzha ndi dovhe ndi vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri madekwana. A ri ye luimboni na a ndi ri ṋamusi ndo kwea a sa tu kweyaho kha sokou tou ri ish ndo lenga na. mu sedza wa mu vhona muthu wone a ri heḽi ḽi tou vha swina mara vha si khou tou sedza zwo ri nga mbandolo ya mini vha tshi khou tou mu vhona nga mbifho uri hei kani afha fhethu ndi Judas Iscariot. Ugly people, I say love you. Vha songo sanda muthu ndi tsiko ya mudzimu mara u tshi khou mu sedza muthu wa tou uri hoyu muthu wo vha tou tou pfi ndi vumba a tshi khou tou vhonala uri iwi ra vumba. Ndo vhori u nga thoma ri khou ri khou mama ri tsha ndi ḽavhuraru ṋamusi thiri ri amba zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ḽavhuṱanu ri khou kanda fhaḽa Johannesburg ri ḓo vha ri tshi khou ṋamela ṱireni riṋe vha ntumbu mapfura hu na henda hu itiwa tshiparapara ṱirenini na showe ri khou sea vhone ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ri goloi ya thoma ya starta livhuwa nga maanḓa muzika wavhuḓi nga maanḓa ubva kha vho dokotela Colbert Mukwevho Nzanzuna. Vha songo kwa zwo renu ni pfi Ntumbu Mapfura online radio. A ri khou amba uri arali vha tshi to musedza hoyu muthu vha to zwa uri hoyu muthu to amba ngoho u to vha Ai. A ri soko fhumula ndi soko ri ri tshele. Oh, vha tshi khou to mu vhona muthu a tshi khou ḓa kha vhone kha vha soko to ri tshele khe tshe tshaka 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 tshaka. U to pfi Ramadomba hoyo. A vha sokou tou ri kha ri ṱwe ri ye dombani fhedzi ngori ndi tshifhinga tsha corona ri ḓo tou tswi mara vha tou mu vhona muthu zwo ndi tshele nzanzo na vho ḽi pfa fhungo ḽa ḓuvha thiri hune vhone vha ri vhudza zwavhuḓi nga maanḓa uri vha mbo ḓi ri ntumbuwe arali vhone vha tshi khou ri vho suvha vho mamarwetsha hoyu ndi muthu wavho kana ndi funwa wavho tsirwi vha vhona uri yowe heyi ndo suvha hu si hone vha vha vho vhona mini ho itea mini nzanzo na vho zwi pfa nomboro ndi dzedziḽa 072 90 19831. Ndi hanefho ḽone vhone vha ḓo tou zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntubu hayi ndi khou tenda nza. Hi, this is DJ Red Blue and you are listening to Tumbo Mafura FM. Kasube. Ndi Ntumbu Mafura online radio khou ḓiphina nga luraru ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Livhuwa nga maanḓa. Ah, ndi amba uri vhathu vha tshi ri ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa tsirui ndi vhone vha khou tou ri vhudza zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntubuwe a ri khou mama ri ri khou suvha tsirui vha to zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ei nda arali vhane vha tshi khou founa kha fhungo ḽa ḓuvha tsirui ri ḓo vhudzikane tsirui ḓo ri khou dzhia dziṱhingo dza vhone vhone vha to amba na riṋe vha vhofholowe vha vha miyanga vha ri ntubu ha hei ai nṋe ndo kusuvhele kwanga hafhaḽa ndi khou zwi vhona uri ndo ita hu na zwo pfi ndo ita back to not ya hei habe kha back to not ndi hafhaḽa vha tshi khou gidima khou gidima pfi mafromu hapfi oh. Ri khou amba vhathu no pfi happy beki vha ri 12 instead yo ri vha ri 20 vha ri 12 happy back to not vha songo hangwa zwo ri ḓuvha ḽa ṋamusi ri ndi henefho ne ra khou pembela uri riṋe ri vha today ri vha Afrika ndi henefho ne vha ṱoḓa zwi bva kha ntumbu mapfura ri hangwi vhubvo hashu tsirwi nzanzu na mara arali vha tshi khou mu vhona muthu wone a na ṱhafu dzi tshi nga mirambo ya nga ngedzi mauli ahone maḓitwa ane u tshi khou tshimbila u tou vhona nga ṱhafu dzi khou ri dzi khou hangei ndi ṱhafu edzo nda zwino a madukana no tamba bola nga ngei musodi vha khou ṱangana na itra vho ramashoti vha vha vhaiti vha mashoti kana majoti kana mabemuda vhathu vhashu wa ri khou humbela ṱhafu kha to ambara masogisi a ḽene nga fha murahu a vha na thambo nzanzu na. Ri vha funa nga maanḓa tserwinza a ri ye luimboni luimbo kholu vhathu vhashu ndo vha zwavhuḓi nga maanḓa ri ṋamusi khasho i khou suvha i khou mamarwaja ri khou dzhena Afrika ṋamusi ri khou bolowa ri khou ita zwine ra pfa ri tshi funa vha tshi zwi ḓivha zwavhuḓi nga maanḓa zwori ndi ntumbu mapfura online radio. Nṋe ndi vha ndi kha ḓi vha na vhone thero kha vha ri ndi vha ṱanganedza nga maanḓa na musi vha na tshifhaṱuwo tsha vhona nga makunda mukegulu na musi u tea u zwi vhona zwori hoyu muthu o sikiwa a tshi nga gato. Vhathu vhashu nṋe ndi ya luimboni. Nṋe ndi nga dovha nda ri mini a khoyu munna wa vhaṋe ri ip vha tshi zwa vha ri nṱubuwe ndi khou khumbudza makhulu wanga havha makhulu wanga vho vha vha na tseḓa fhedzi mara ndi khou zwi funa nga maanḓa ri khou suvha zwavhuḓi nga maanḓa muzika wa ḽavhuraru vhone u vhavha muzika wa ḽavhuraru kha ntumbu mafura fm. Paita mabasa pano. Misodzi yapera hapana vachachema zvakurwadzira mumwoyo chinyararire iko kubata maoko ako chine chiremerera wafumuka uko zvichabatsireiko hausi uchenjeri kusara takararama varume kana kuri kungwara uko tichavanekwananiko. Ndozviudzaniko kuti paita mabasa pano. Ndozviudzaniko aiwa aiwa aiwa. Misodzi yapera hapana chachema zvakurwadzira mumwoyo chinyararire iko kubata maoko akuchina chiremerera wafumuka uko zvichabatsireiko hausi uchenjeri kusara takararama varume kana kuri kungwara isu tichavikwananiko. Achachema mumwe ndiyani achanyaradza mumwe ndiyani achabata maoko mumwe ndiyani iwe wafirwa ini ndafirwa zvino achachema mumwe ndiyaniko mukuru wenyu Miro yamambo makore ano kana ndiyo mhedzisiro yenyika achachema mumwe ndiyani achanyaradza mumwe ndiyani achabata maoko mumwe ndiyani naye vakuru vevakuru ve o vakuru vevakuru ve inga paita mabasa ano. Ndozviudzaniko. Aiwa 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 aiwa. Akati tovha marangaphanḓa khasha vhana vha miyanga ri tshi khou suvha ri tshi khou mamarweja lifa mutukuzi na vhane vha tshi aluwa vho aluwa vha tshi khou dia dziphonḓa vhana vha miyanga. A vhanna vhane vha ṱoḓa u zwi pfa zwo ndi vhanna vhe vha tshi gweta nga maanḓa ri nyingo ḓivha nga phanḓa ha vhudzisani munna to uri shumu ya gwegwelele nga mulalo. Havha munna vha vha na vhukoni mani vhone. Munna wa vha sa teledzi u rwa tsimu yoṱhe a one vhusiku hoṱhe kana ḓuvha ḽoṱhe. Hu khou tiwa phonḓa hafha fhethu vhana vha miyanga mara luimbo kholo mavhasa. Ri what a talent. Ri tshi khou mama rweta zwavhuḓi nga maanḓa tsiri vha ṱoḓa u zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya hafhanoni ntumbuwe angona ri mama rweta. Ri tshi khou ri makura kaseka ri tshi khou vhuya avho olifa Zambia kana Zimbabwe ri tshi khou sokou ri mamukaseka zwi ri sei u tshi khou a vhona maduna hone a tshi khou foroma zwidina u tshi khou kandekanya zwidina khou pfi ela mamngadeka hu khou ṋekedziwa madina mafovhovho hafha vhana vha miyanga ḓo tou pfa ndza hu khou diwa zwidina hafha khou pfi e murume murume e ndi no mukadzi wangu ndi no kushanda mani ei mukoma khou ḓo tou pfa ndza vha khou pfa nai ḓo tou pfa vhora zwidina zwa mafovhovho ndinga ndi a vha vhona fhaḽa dididi hafha ṱhanga a tshi khou rwa zwidina u tshi khou posiwa foromo ya pfi kwala ha bona ri tshi khou vhona vha mulamboni vhanna vha sa tsha vhingwena ḓamba tshekwa ḽi tsha pfiwa tshithu u ṱo pfi nga mulenzhe apfi ndi kushanda. Ri khou livhuwa nga maanḓa muphadi muṅwe na muṅwe kana vha Joburg vha si ṱalala vha tshi khou shuma kha vha soko ri ṅwari wangu iyi pfi ntumbu mapfura online radio vha vhona ḽa vhaṱhanga rwiwa nga vhurukhu ha hone kheya na vhakadzi vhane vho dzula fhaḽa na kuṅwana na kuwa hafhanoni hu tshi khou shumiwa nzanzu na ndi kha ḓi vhona vho sovha nga maanḓa a ḓi hafhaḽa ri ndi a funa ḽa maṱhanga u kona nda ya hone i to rwiwa zwavhuḓi nda vhone vha mbo ḓi bva vha ri ha no man ende vhori arali vhona dali wavho vha soko ri ha khotsi avhana hu na muthu hafhanoni vhone vha ri hayayai muthu wa mini itsho ndi vhori hu na vhathu vhane vha nyaga u khakhisiwa vha khou nwa tie vha khou nwa tie a hone ḽa mathango o ima na vho ḽi tshi ri ndaa ndaa hei ḽi tshi khou ḓa kha vhone vha pfe vha tshi tou vula vho ndi no kumbela kushuma. Vha ḓo zwi pfa zwo ndi ḽa vhuraru ḽa vhuḓiyani ri khomba khoyu muthu o ḓa kha vhone. Ri tshi khou humbula vho mabitsho khou rwa hu na vhathu vho no sea. A vha pfa tshi ri ndi ndo kumbela kushuma vha pfi ḽi ḽiṅwe ḽi re nga fhaḽa rwa na nga vese ya hone vha to ḽi vhona na ḓanda ḽone ḽi to pfi ḽi to pfi dombotelani ho tshimbiliwa vhana vha miyanga ḽa ri he mukoma kushuma kushuma a ri ndi kushanda. Livhuwa nga maanḓa havhana ndi vha funa nga maanḓa thiri livhuwa nga maanḓa ndi ntumbu mapfura online radio ri khou mama rweja ri khou suba thiri na ḽi ḽa vhuraru ndi amba mini kha vhone sa mu Afrika fhedzi zwi a ḓifha thiri mbudziso vho i fana topic of the day hanefhaḽa ndi vha ṱo zwi amba zwavhuḓi kha vhaḓa vha ri ntumbu. Ndi khasho ya vhathu vhathuni vha tshi ri ntumbu ndo vha ndi khou tou ri ndi suvhe kana ndi mama rweje khoyu muthu wanga mara nda vha ndo ita mistake man. A ri Afrika vhana vha miyanga. Ndi ḓo dovha nda ri mini kha vhone? Thi ri livhuwa nga maanḓa, thi ri vhoṱhe vhone khou ri ntumbuwe ri khou ḓiphina ri henefha. Thi ri vhone vha ri founela kha 072 9019831. Livhuwa nga maanḓa. Thi ri ndi nga dovha nda ri mini? Thi ri nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa muṅwe na muṅwe khou ri ntumbuwe. Hayi, ndi tshifhinga tshashu tsho ri vhe ri khou suvha zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi Ntumbu Mapfura online radio ri khou ḓiphina nga lurato, ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 1 o'clock. Suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. That's right, ke zwone ri tshi vhuya luimboni vhana vha miyaga tsi ri ndi vhone vhone vhoṱhe vha tshi khou ri vhudza zwo ri na vhone vha khou ḓiphina hani. Tsi ri ndi tsini ngori vhaḽa vhone khou ri ntumbuwe ri na dzikhunguwedzo hei artifact ntumbu mama rwetshani mani hei ri to ri khasho ya vhea vhathuni nga nḓila ye khama dzawo tsi ri yane ya vhathu vhane hu na vhathu vha no tou pfhi ya zwifhaṱo zwavho zwi nga dressing code vhathu vhashu ndi nga ri mini khavho ndo vha ṱanganedza zwavhuḓi. Ndi amba uri u ṋanga muthu a si mistake, vhone vha amba uri mistake zwi itiwa nga mini kana vha tshi khou ri ya hafhaḽa ntumbu nda ndo ṋanga fhedzi kana nda ndo ṋangiwa zwa ḓa zwa khakhea musi zwi tshi ḓa nga heyi nḓila nzanzo na a thi ri khou ḓi to amba a ri khou ri zwo khakhea u ḓi wana uri vhathu vhanzhi vha khou amba zwithu zwi ngo fhambana thi ri kana u khou ita zwinzhi zwi khou fhambana thi ri fhedzi zwe ndi nga ri ndi khou zwi emphasize love your partner a ri funane thi ri. Musi vhanefho hune vha vha hone vha khou ḓiphiṋa na i ri kha ḓi vha roṱhe tserwei a vha ri dovhe ndi vha vhudza zwone ndi khou vha funa zwone vhathu vhashu muthu wa tshintshiwa zwiluko arali vha naye vha mufunwa wavho muthu a sokou tou ambara tshifhaṱuwo kana o ambara dzi hairstyle dzo no nga khare wa ri u tshi tou mu sedza muthu wa tou mulonga ri kani ndi khare ya yeso kha u tshi ngori a hone madethele kana mademba ane vha tshi to a sedza uri no ri he ndi khare ya yeso kha ri vhone vhathu vhane vho tshintshiwa dzi hairstyle kha vha ri ndi a livhuwa nga maanḓa kha ri vho to ḓi ita kana vho itiwa nga mufuno wavho kha vha ri aya thank you very much eh? If you have a partner change the khare ngori hu na vhathu vhane ri ḓo to vha sedza zwo ri kani oyu muthu ṱhohoni yawe u tou vha khare ya yeso kana u tou vha muswala wa yeso na mara i vhavha nga maanḓa khare nzanzo na. Ndi kha ḓi vha navho zwavhuḓi nga maanḓa tsiri ndi vho ḓi ri aḽa ḽa venḓa aḽa ḽa we love you hanefho ne vha vha hone. Ah, hendra habe ṋamusi ri na muzika tsiri kha vha thome ndi mama rwetshe kholu luimbo. Ah, ndo vhuya gai afha? Ah, ndo vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri hei. Ah, ri Afrika. South Africa, Venda, Nzanzuna. I remember those days when I was with your Oh, can't you see? Welcome to my home. Oh, chaka, chaka. Oh, chaka. I remember those days when I was an idiot. All kind of sins. They would come to my home. I tell them to say. I remember those days when I was an idiot. All kinds of sins. They would come to my home. I tell them to say. Ri tshi khou mamarwedza dzi tshi khou vhuya ri afha vho maine vho Patricia Majalise. Ndi nga dovha nda ri mini? Nṋe ndo takala nga maanḓa ṋamusi tsiri hei, ndi khou amba uri ndo takalesa. Ri khou livha nga maanḓa zwino ri tsikale tsiri ri ḓovha ri khou dzhia ṱhingo dza vhone, vhone vha tshi khou founa tsiri vha tshi khou amba zwavhuḓi nga maanḓa. Vha ri ntumbuwe hayi kha fhungo ḽa ḓuvha, nṋe ndi khou ri mini? Vhone kha vha ḓo ri vhudza vha tshi ri khou mamarweja ntumbu ro suvha, ndi zwavhuḓi nga maanḓa. Ra ḓi wana uri ai vhana hei ha hune ra khou vha hone i tou uri i tou vha khakhathi, ndi khangala khanganyise zwi a konḓeleliwa, ndi zwone. Mara hei ntumbu ya hafhaḽa ndi khou tenda nda ndo ita phoso, ho vho itea mini? Nomboro ndi dzedziḽa 072 a 90 19 831. Vhone vha ri foinela vha ri vhudza thi ri ṋamusi ri khou vha fha tshifhinga, ndi ḽavhuraru, uri ḽavhuraru ḽi ḓalesa muzika wa ngeno hayani kana Afrika kana Afrika Tshipembe, Venḓa uya Bloemfontein nzanzo na a vha ḓo ri foinela afho kha 072 19831 vha ri vhudza vha ri ntumbu we ya ndi khou tenda hezwiḽa zwithu zwo vha zwi phoso nga murahu wa musi ndi tshi khou vhona tshifhaṱuwo tshi tshi nga guvha vha nga sa muthu o no dzulaho a tshi nga nyago u kaidziwa nga mukegulu nzanzu na. Ndi kha ḓi vha na vhone tsiri vhone vha tshi khou vha na ntumbu thori ri tshi khou suvha zwavhuḓi nga maanḓa ndaa. Hafhanoni ri tonga ri na vhathu fhedzi kha vha ri mbo ḓi gidimela milaedzani ine ya ḓo vha yo rumeliwa hafhanoni nga vhathetshelesi ngo to ralo tsiri vhone vha tshi khou amba na riṋe vha ri antumbuwe riṋe ri khou ḓi vhona nga heyi nḓila kana ṋamusi ḽavhuraru ḽi khou ri fara hanefho nele vha vha hone. Danke, ndi kha ḓi vha navho vhathetshelesi vhashu tsirweni, ndi dovhe ndi ri mini kha vhone? A vha ri ndi luimboni, ndi tshi vhuya afho ndi hafho ḓo vha ri tshi khou thoma u vhala milaedza ya vhone vhoṱhe vho rumelwa milaedza tsirwi. Ndi tshigwada Matshikosi Yekelani. Nṋe ndi pfi Ntubu Mapfura. With my eyes wide open, I saw the winds of change blowing people waving hands for victory, for victory. Everyone living in peace, oh, and harmony. In the morning I woke up crying because I realized there was just a dream, not reality. My face is dead to frowns. In the morning I woke up crying because I realized there was just a dream, not reality. Ndi nga dovha nda ri mini vhathetshelesi vhashu, ri tshi khou mama rwatsha ri tshi khou suvha Yekelani u bva kha tshigwada Matshikosi. Ri nga dovha ra ri khou mama rwatsha ra tshi khou suvha vhana vha miyanga u khou fika ri litshe pfani kaswe zwine na khou ita zwone vhathu vhashu. Arali yene vha tshi khou ṋanga mukusule kha vha sa khou konḓelela u ḽa na muṋo wa madzhoro. Mbudziso yanga ndi uri arali vha mukala vha na mavhende vha ḓo zwi itisa hani? Vha ḓo tou muṋa naa? Ndanzu naa? Nṋe ndi kha ḓi vha na vhone tsiri vhoṱhe vha no khou rumela milaedza ri khou i vhona tsiri. Arali vha tshi khou mu vhona muthu tshiṱefu tshawe tshi tshi nga tshikoli kana mukope, kha vha soko ri ndi khou humbela u kuvhuleliwa, a songo khakhea. Ndi zwine a sikiswa zwone a tshi tou pfhi ramulimi, farmer boy kana farmer woman. Nṋe ndi kha ḓi vha na vhone ndi tshi khou ri kha ri livhuwe muṅwe na muṅwe wa tshifhaṱuwo tsho no tonga mini. Hu na vhathu vhane uri tshi khou tou musedza wa tou zwonza uri ho ṅwana o vha o tea a tshi tou pfhi bokuḓirata, u tshi khou sedza kana zwine ri tshi to amba ri ndi shape yawe i tshi nga mukiringisi. Mukiringisi komba ina oh. Ndi mudzhiga wa goloi ya ḓirata. Nṋe ndi nga dovha nda ri mini ri ndi Ntumbu Mapfura online radio hune ri vha ri khou tou mama rwatsha ri khou suvha. A vha ri thome ndi tshi to vhuya hafhanoni ndo vha vhudza zwo ri ṋamusi ye khasho yo ḓalesa mafhungo ane a tou vha muzika wavhuḓi nga maanḓa une muzika na vhone vhone vha ḓo zwi pfa uri ya hafha ntumba no ngo laṱedza zwithu zwa khwine. Vha tshi khou tou mu vhona muthu khoyu, you are there at home, yet you find that this person is not well equipped, he's not well balanced, but you love her or him. Just say, ish, my love, let's suba mama raging. Ndi khou amba uri muṅwe na muṅwe no khou ri ntumbu ri khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa no muzika une na khou tamba ṋamusi wo ri humbudza zwiṅwe zwithu zwavhuḓi nga maanḓa. Tende Mose Bay a ri nṋe mudzivhaḓi a ri ntumbu catching from Rwanda mugelo muṅwe ḓo uri ndi vho funana ni ntsha baba ri ntumbu ri khou suvha together from Zam City and Mashamba tsiri wa ri ai king of radio. Zwi a ḓifha nga maanḓa rali u tshi khou sedza muthu wa mu vhona zwo uri hoyu muthu tou vha tshipelupelu. Nda mbo ḓi ri ndi pfhi vhutshilo khou ya ri ntumbu wene ndi pfhi vhutshilo mudumela a ri ntumbu I'm feeling this a ri tshililo sikhalo ramalata ri ntumbu ri khou tea u u gera mavhudzi yuwi mavhudzi anga na arali ndi na mavhudzi a tshi khou nga Simsoni Simsoni nnyi ramaanḓa showe ri khou suvha muṅwe mulaedza khou yu khou ḓa zwavhuḓi nga maanḓa mboḓi ri ntumbu wei nṋe kha dzina ndi kha ḓi pfhi nṋe tshikweta to zwo vhonala tsi ri shadraka ri ntumbu sato sab arabia ri khou suvha nga nḓila ye kha madzaho sunny side Pretoria ntumbu wei nṋe ndi witness alaṱani tsi ri kingslisa a ri ntumbu ri khou mamarweja mia ayanda na andile vha ri ntumbu wei we can't do without you suving the superman. Muṅwe mulaedza wa mboḓi ri nṋe ndi pfhi Russ Blacks a ri ntumbu wei mamarwejina Portugal a ri ntumbu nṋe ndi pfhi Thalulani Mudau oi khou yona u rumela mulaedza zwa nṋe uri zwo anḓa Iris a ri make it my parents more a ri you make if me you ndi zwo anḓa uri ntumbu mapfura you make miss my parents more. Oh, I'm so sorry darling. Ngeno mukwevho mutolo lutendo a ri ntumbu where we think on fire a ntumbu a ri ndi pfi Clue Miracle a ri ntumbu I miss you right. Catch me on Ntumbu Mapfura online radio. Mukwevho mutolo na ene a ri ntumbu wa we think it's ri khou mulaedza mudza u Romeo a ri ntumbu ri khou mama rweja ri suba rondona John a vula badzhi a ri khathihi fhedzi tsi ri a ri we are suving ntumbu we Mashawu Bodwe a ri a lu tshisevhe ntumbu ndi khou mama rweja zwavhuḓi nga maanḓa tsiri a ri ntumbu a thi khou vhuya na mine na ri pharamela a Stephen a ri Mpumalanga approve nkhoyu nṋe tshikweta zwo vhonala mi a ri nice track a ri ntumbu Emmanuel Lisole a ri ri khou suvha phala vhurwa tsiri ngeno mulaedza khoyu ni khou ri Romano gudani we ni ri mini gudani. Mamelodi a ri rekhodiwe nga maanḓa Pretoria Mamelodi Emmanuel Lisole tsha ri ntumbu we Ramano gudani naye Masutha a lavhelesani ndi khou di vhona PTA muṅwe a ri nṋe ndi pfhi a zwi dowi Lawrence nṋe tsia nṋe ntsandeni not ntsundeni mangengelini he-e a pfiwaho mkhonto na DJ Telkom a rumela mulaedza ri ntumbu ri khou suvha ri henefha ri khou mamarweja ndi pfhi DJ Telkom Mabija khoyu ndi pfano a ri ntumbu we yo ma eish ndi vhelele pfano Mabija pfunzo a ri ntumbu we we can't do without you suving in the suvha ri hehehe right ndulamiso Madiba khoyu eyo mutukana wanga Nigeria Igwe we are suving in these times Thendo Colbert na ri khou ni vhona tshi ri ramufhureri raphadi ngwako a ri fhedzisane ri ntumbu ndi khou mamarweja nzanzuna given a bike diko liruli mntsa Jennifer Tukuta nzanzuna Ṱhanzi Mbedzi nzanzuna Aupani Christopher Mkhoro nzanzuna Yolanda Ramashia nzanzuna a fhulufhelo mphepho ndi khou ri nnza ri khou suvha tsirwi na nyi we na musia khoyu no khou pfi nḓou lusi luki vhushavhelo ḽiphalafhi kana ḽifhafhi ratshikopha. Emmanuel Lisole nene ri nzanzuna Emmanuel Lisole ri khezwo a rwendi ra vuluma a muṱola mukwevho a ri ntombo ri khou suvhelela nzanzuna hoyu muṅwe mulaedza upfhi hulisani melton a ri ntombo we we can't do we are suving and we are mama raging lindelani mpfeni nṋe a ri ntombo i lava the way u tlanga yona risimu mama raging khou suvesa ti ri Nothing I can say much than to appreciate Shom Rofelise Ntumbu we mbilu yanga ino nga butsuma. I can't say we are sewing beside we say Bridget Kumora Mkumeleni she said Ntumbu we are sewing on the sewing mat. Who's this? Who's this again? He said my name is Conrad Mashiabura. He said Ntumbu piano iko iko rwa heyo. Vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vha ḓo uri ya ri khou gambula ri khou sendela kha vhone hune vha vhona vha khou ṱoḓa hone ndi sa vhi nda hungwa zwo ri ṋamusi ndi ḓuvha ḽine ra vha ri tshi khou ḓiphina na vhathetshelesi vhashu ri tshi khou vha vhala vha tshi khou rumela milaedza i a songo neta u suvha na riṋe. Who's this guy? Danani Mabada. And he say lovely Wednesday with Ntumbu Mafura we are sewing, huh? Hey Mesh music wa ḽavhuraru mani ene. Thank you Hoy Mesh. He's the one who just play us a jingle. Who is this guy? Derek Lendi Mondeni. He said Ntumbu we are mama raging welcome kana welcome eka sapaya donkey. I can't forget to say Musiwa Nemkokwani Ntumbu we are mama raging we are sewing all the way from Kakati Mnati Marobi Ntumbu from Sishiho Polokwane Hospital Chedzete Ndiyayani. That's right. Thank you for everybody who got a mavende, who doesn't have a teeth, but you have got this what is called mavende. Thank you for watching. Thank you for supporting us. Still, when we continue reading your text or message or comment, you read and you say like, let me read in this way. Chikweta Ansonaka Midraka Shadraka. Love you very much. Torrance Slant. Who's this guy? Aaron Chisebe. Mama Raging and Tombo. You make us proud. We look like a chicken. Tando Matodi Matamera. Onea Esther. He said, my name is Katuchero Mutuhadini Ramba. He said, I appreciate the way how you are doing. Katuchero Rambo, thank you very much. We are Mama Raging with you. And the last one in this message coming from who's this? Gundo Arun Duri. He said, we love the show. It's a beautiful Wednesday. I laughing little way. What more can I say is that everybody who is just listening to Ntumbu Mafura Online Radio, we are Mama Raging with you. Don't forget that on Friday, we will be broadcasting at Johannesburg, GP Good People, there at Brown Fisher. So expect us there. Yeah, but don't forget that we don't have, we won't go with the coach. Because some people said, Tobo, where's the coach? Not a coach of a football or any sport, but a coach that I sit here and I feel so comfortable. Thank you for listening tonight. This is a beautiful Wednesday that we are bringing a lovely music, the music that bring you as a African. You know, we love you. Ay, man, Ntombo le kona chikuwa, man. Le sa mari limbo. Vasongo so re kha ba Ntumbu Mafura re khou suvha. Mama Raging Ntumbu we. A ri na kha YouTube ri ḓi itele vhana vha miyanga ntsantsu na Ḽavhuraru Kelly. Leonard Shakata, Hupenyu Mutori. Mutori ndi mini? Mutori upfi ndi manga khombe. If you are a single Mutori. Vanhu va chuka ka ta thusa. Olulimbo lupfi Hupenyu Mutori. Ndi manga a mukhombe. If you are a single Mutori. Ri Ndi khou amba vhaḽa vhane uri vho eḓela vha vhoṱhe vha wa munna vho ḓigana sa okapi a si tshivhi a si mulandu vha pfi muṱori hu penyi muṱori luimbo lwavho nzanzu na Hashtag muṱori you will be so, uri mini ndi musi tsho litshedza nga ḽavhuraru ane ri sa fili uri u ene u muafrika u nnyi but nṋe ndi ḓo mu suvhisa vhona hano ḽavhuraru a ri ambesi riṋe ri to shuma u tou laṱela nzanzo na a ḽavhuraru ndi muṅwe to kha dziṅwe dzi agenda dzawe kha vha soko ri hai sorry ya vha hone vhathu vho no pfhi vho dzhuluka muṅwe na muṅwe ane u tou dzhaiva nyana o dzhuluka hei ha ro dzhuluka dzi khou vhuya nga maanḓa e hei hai kana ndi makhirima ndi mahembe enoni a ri ri khou ambara mahembe ane a ro ngo a ḓowela a ri dzhulukisa hu no vhuya vhona ndi khou dzhuluka ngori ndi fhedzi ri kha ḓi vha navho tsiroi vho thetshelesa tumbu mapfura online radio mama regina Ndi ntumbu mapfura online radio khou ḓiphina nga lurato ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 one o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Ndi musi ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa ri tshi kha ḓi ri vhathetshelesi vhashu tsi ri kha vha pfe muṅwe muungo khoyu muṅwe mulaedza suyu. Tenda, riṋe vha The Heart of Givers ri fhano ri khou ita khuwelelo kha matshudeni oṱhe a Grade 12. Ri ri matshudeni wee, riṋe ri hone u ni thusa u apuḽaya online musi ni khou apuḽayela u yo fhedzisa pfunzo dza vheiwe kha magudedzi a nṱha. Zwino zwidodombedzwa ndi zwi tevhelaho, Ḓuvha ndi dzi 27 dza June, fhethu na tshifhinga ni songo vhilahela, vheiwe ri kwameni kha WhatsApp kana tou ri founela kha 082 400 646. 72 kana 071 203 5500. Vheiwe, riṋe ri fhano nga mbilu tshena nahone mbilu ya u fha uri ri thusane ri sa ṱoḓi malamba. Vha zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri vhaḽa vho no khou ri ntumbuwe ei ndi a pfa ndi tshi shotha mafhungo ane ndi registration ndi amba uri riṋe vha a bethe riṋe vho ntumbu vha khou ri pfelana vhuṱungu riṋe vha abet riṋe vho ntumbu mapfura nga to ralo ḽi kha ḓuvha ḽa vhuraru ḽa vhuḓi nga maanḓa ri khou mama rweja a ndo vha dzodza uri henda he anga ḽa vhuraru ri vha ri khou tou posela ri khou laṱela matombo ndi khou tou funa nga maanḓa lwa luimbo lwo no pfhi hupenyu mutori mutori ndi vhende ḽa khombe nga mbilu vhuṱungu muṅwe na muṅwe ri na kho a ri khombe kha vha musedze u vha tshi nga bobodzhane ḽi vha ḽo dzhena vhende mara mudzimu vha ita mini une vha to ni ṱungufhadza ni singili a ni na maanḓa o fhelelaho. Mara kha vha ḓo tou mbudza uri why bra god ndi kone u vhudzavho hey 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 vhathetshelesi vhashu. If you see a single man, what done done to God? He got, you've got a teeth, a gate here. What is wrong is do? Hey. Vhe vha vhathu vho no nga vho mangenge u tou vha vhona zwo ri ya Hai vhathu vhashu arali wa nga maanḓa vhaḽa vhona khou ri ntombo we ri dzikhunguwedzelo dzi nḓilani we are bringing the khunguwedzelo we are bringing the advert you are welcome vhaḽa vhona khou ri ntombo we riṋe ri vhaimbi ni khou ri valelana we a ri ngo ni valela i khou ḓa khasho ya vheiwe i khou ḓa i tsini i tshivholovholoni vhaḽa vho no kona u ya zwivholovholoni komboro vha ṱuwe na mangenge nene a thoma vholomisiwe ndenevha vho pfi vho muṱori Holu luimbo lune nda khou ḓa nalwo vhathetshelesi vhashu tsiri ndi lufuna nga maanḓa ndi luṅwe lwa luimbo lune na vhone vha ḓo zwi pfa zwori mara ntumbu tsha kale kale where were you why don't you play this song ri khou amba holu luimbo lwo no khou ḓa vho mabitsho lunoni vha ḓo zwi pfa zwori ha ri khou mama retsha hu na vhathu vha ndo tou mu sedza zwori ho muthu ho fula ho sikiwa tshi tou pfi goloi ya tshimondeni nṱanzi na Holu luimbo lu ya kwasha ndi ḽa vhuraru ri khou sinḓa ndi khou uri vha sa tsudzi ri ḓo tou vha sinḓa nga swili yo suvha na vhathu vha no pfhi vha konḓisa arali vha na mbifho yo konḓisa ri ḓo vha suvhisa nga mapfura nṱhantsu na mara hu na iṅwe mbifho ine tou mango ya konḓelela ya wa ya guma wa e ndo neta nṋe vhana vhashu wukomyela iso vatek sukuda iso fa dintumbu fa diwan mbuso yanga u khou pfhi vhathu vhashu ri tshi hoṱola ri ri mara ri na biko ri khou dzhuluka ri tiseami hayi ita biko na ḽone ḽi nga fhiretshedzela corona hayi mara ndi ndo to rali hu tshi khou vhonala madzomo zwiṅwe a zwi tsha vhonala mara vha khou pfa biko vhala vha miyanga hu khou pfi ri tshi yo ṱola ri nga lukuḓa vhavha zwino vha tshi bva biko nzanzu na biko ḽi khou tou bva ngori mini ri khou tou vhona hu na vhathu vho no nga vho jimmy avha vhana vhane vho tou sikiwa vha tshi tou pfhi ndi vhone zwigarukela u tou sedza jimmy ndi vho mugeri nga ngei fhasi mvelaphanḓa vha vha tshi tou sikiwa hu tshi tou pfhi ndi zwigagarukomela vha fhedza vha tshi khou vhudzisa pfhi not khoma tshigagarukomela tsho mbudziso mudzimu wa khou ita mini afho hoko ya maivha nzaa hanefho ne vha vha hone tsirwe kha vha ḓiphiṋe zwavhuḓi nga maanḓa tsirwe heinoni ndi ntumbu mapfura online radio ri tshi khou ḓiphiṋesa nga maanḓa vhoṱhe vho no khou ri a ntumbu we hayi u ya mama rwetshiṅwe Hi, this is DJ Matt Blue and you are listening to Tumbo Mafuta FM. Kasube. Ndi ntumbu mapfura online radio khou ḓiphina nga luralo ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 one o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni Ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa tsiri ri tshi to vhuya luimbo ndi ḓo vha ri tshi khou vhona milaedza ine vhone vha khou i rumela vhathu vhashu Ah, ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa Eh, nda heiḽa vhathu vha no khou ri ntumbu we Ah, ṋamusi vha vha- vha gai kha vha ḓo founa mani vha rambe na riṋe mani hei fhungo ḽa ḓuvha vho ḽi pfa tsiri fhedzi mara ndi khou zwi vhona zwori hei heḽi fhungo ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou ṱoḓa vhathu vho no khou mama rwetsha vho no khou suvha vho no khou ri ntumbu we hai nṋe ri khou nyanga u suvha konzi kha vho ḓala nga maanḓa I'm burning up I'm burning up. This is a beautiful Wednesday. Hey, can you feel it? Gum. Can you feel it? Gum. Can you feel it? Gum, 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 gum. I'm burning up. I'm burning up. Beni, beni, beni. Ndi tumbu mapfura online radio ri khou mama rweja tsi ri ri tshi vhuya fhano vha ḓo tou zwi pfa na vhudzedza vhuḓi nga maanḓa na musi vha khombe vha si na muthu vhani vhone vha sokou tou bena vha tshi khou bena kha vha ri luṱingo vha sokou ri e darling I'm burning nda nda munna wa lila muna wa lila vha lila vha ri "Ah, baby we vha vha- vha- vha khou amba nga founu hafha khou founa vha khou pfa luimbo lwo no khou lila hafha nga ḽavhuraru vha ri ish vha zwi thome zwavhuḓi vha ri ish hey baby u gai ah ish vho dzula sa tsumbo vho dzula kha sofa ḽo to rali vha ri ish he dali vha vha ita vha tshi shona be hey wa shoniwa vha ri he dali u gai Ah, I'm burning up. What Eh? Mama Regine. Suba ndi the Superman. Ri khou mama Raja tiri. Tshi vhuya ndi khou dzhia milaedza ya vhone vhone vha khou ri rumela vha ri ntungu we ya God today is a beautiful Wednesday. Mama Regine. What's your address? Where you at, babe? Number 1, 22nd Street. Oh, okay, stay loose, honey. We're on our way. We're gonna put out that fire. Take it easy, relax. We're on our way to rescue you, babe. Hurry! Hurry! Help me! I'm burning up! I'm burning up! I'm burning up! My heart's on fire! I'm burning up! Burning up! Burning up! My heart's on fire! I'm burning Ndi amba uri vha si tsha konḓelela, a vha sokou tou wiwiwi, ndi zwezwi tonga zwi ḓo fhungudziwa nga ambuḽese, zwidzima mulilo zwa fhaḽa nthuni muleḓane kana zwidzima mulilo ni fhaḽa nthuni vuwani, vha soko ri anile fire Johannesburg Metro 11 kana 991. Ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa, thi ri tshi khou livhesa nga maanḓa muṅwe na muṅwe khou ri ntumbu we uyo mama raging tsumba nga nḓila i khamadzaho tsiri ndi kha ḓi vha na vhone tsiri ri tshi khou ri hai ngoho ndi zwavhuḓi nga maanḓa ri vhone vha tshi khou ri ntumbu we ri khou suvha na inwi tsiri ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa, ḓuvha ḽine ḽa tovha ḽa maṱhakheni vhukuma, tsiri ḽine ḽa vha ḽa vhuraru hune ra vha ri tshi khou humbula zwivhili na zwiraru zwi ri itaho vhathu ndi zwezwi vhana vha miyanga tsiri a hu tshena zwiṅwe zwo no ri ita vhathu. Kha ri livhuwe nga maanḓa na vhana vho no khou humela zwikoloni, vha zwi ḓivha zwo ri education is a key to success. If you don't go to school, who do you think you gonna be tomorrow? The future is in your hand. Ndi nga dovha nda ri mini? Ri khou livhuwa nga maanḓa muṅwe na muṅwe no khou ri ntumbuwe, ri khou ḓipinda nga u tou ralo tsirwi dovhe ri vhone ri sedze zwimili dzimela ei hafhanoni vho butsu, ei butsu ni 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 ḓiṱhogomele hafho zwithuni zwa vhathu hafhanoni rabutsu nga u tou ralo vha hone vhafha mabaṱo o no nga butsu hi khezwo ndi khou lavhelesa milaedza ine khou rumeliwa zwavhuḓi nga maanḓa ri hezwo zwine ra khou dia ntumbu we ḽiṱireke ḽi khou dina hupenyu hupenyu mutori ntsantsu na ntumbu all the way from Greece. Muṅwe mulaedza khou i khou rumeliwa muthawo a mushasin ai mushaisano a re Pakistani, we are all the way ntumbo a ri tshi khou livha nga maanḓa riṋe ndi pfi nzeru muvhumbi a ri ntumbo we ri khou ḓiphina nga nḓila i khamadza we subing from suba a ri ntumbo ḓe ndi pfi Victor Mathabi Kwinda a ri ntumbo tsha ḓivha zwo ndi nga ri mini nzanzo na between vhutshilo a ri ntumbo ndi khou mama rweja ndulamiso vhadiva ndo mu vhala mulaedza wavhuḓi kha bannga thirwe a ri nṋe ndi pfi nnyi. Ndi susu a ri ntumbu we hedzo hembe hei hembe dzine dzine to na ndi vha thetshelesi na ndi hembe dzino ndi dzi tovha na vhathu vhane vha to ambara oh inda hei ndi vha ndi vha musanda vho ntumbu musuvi king musuvi ntumbu ho to sala throne uthi ri nda ḓo zwo ri zwavhuḓi nga maanḓa king Siliza ntumbu we approve khoyu lutendo matimbi kana matimbi a ri muthu ri khou mama rwaija hanefha Congo nga mushumo ndi hayani a ri ndi Madagascar ri maanḓa a vhutshilo a ri ntombo bvisani butsu kha microphone. Nda ndi khou pfa nga i khou fara enda tshutshutshu hafha i khou fara enda ndi khou nyaga uri vha vhone vhathu vha zwikale khevha. Okay, right, muṅwe mulaedza khou uri nṋe ndi pfi mudau Romeo a ri ntombo ndi khou mama rweja thi ri power ndi nṋe a rwelani muṱhanga wanga thi ri a ntombo uya sowing na musi ndi musi ḽa vhuraru a Pastor Masala DJ Telkom vha ri a mama redzhi Emmanuel Lisole Jarmama a ri ntumbu ndi khou pfi ramanenzhe khangwelo a ri ntumbu ri khou suvha ri ntsantsu na mukonḓeleli Olga Rabutulu a ri ri khou suvha ntumbu khoyu edzisani a ri ntumbu mavingo manyanyi kha ri suvhe a Jafta Murovhi a ri ntumbu we ri khou gambula ri khou suvha across Mangondi Jim Kone ri roṱhe ri khou mamarweja a ri ntumbu wau ndi pfi dzhenani mbeni mbedzi a ri wau kwea hafho ntumbu ri khou suvha ri roṱhe thi ri dokotela mukwevho. ri ndi zwavhuḓi nga maanḓa Middleburg ri khou suvha ntumbu wei vhathu vhoṱhe vha re tshikhuwani hafho ri khou ḓa hafho ri ḓo vha ri roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri ei ane ndi khou zwi vhona zwori hei biko ḽo no tou ḓalesa lune vhathu vhashu vha zwi pfa na vhone vhaṋe zwori ri ḓo ita mini hafha ri khou quarantine vhana vha miyanga a si zwoṱhe zwine zwi nga vha shela a thi na buse vha vhona hei Ah, ndi khwine ndi khwine ndi khwine ndo make up hafha zwino hei ah. Ngoho ri ḓo zwi bva hani a ri ḓo zwi bva hani tshiṅwe na tshiṅwe tshi na mushumo ri khou livha nga maanḓa vhoṱhe vho rumela milaedza thi ri kha vha riṋe ndi thome ndi vha dele nga ḽitombo kheli ana ne ḽitombo vha ḓo ḽi pfa hafha thi sokou tou laṱela thi ri tshi vhuya ri khou ṋamba ra onesa na vhone mara tombo kheli a vha ṱoḓo zwi pfa ande ḽa vhuraru arali hu na zwiṅwe zwe ra vha khakhela zwone ndi khou ndi khou sorry sorry ndi khou kaidza lunyadzo lwo sa ḓifhelwa luka ndi khou kaidza lunyadzo lwo sa suvha mama rwedzhiṅwa a vha ḓo tou pfa mani vhone ri tshi khou suvha lukaidzo lwo ri ri khou kaidza lunyadzo lwo ri arali vha na tshifhaṱuwo tsho no nga ma, ma gwendo mipfa kana ḽifhaṱo ḽo no nga gwendo mipfa vha sokou vaya vhala vha vhathu lukaidzo kholo thovhe ḽa tshigwada bumshaka ndo mbumbula na mufumakadzi le vho mathosa vha hone vho brenda fasi vha vha hone vhathu vho no fana na vho nnyi Ya ri tshi khou ri tshi khou amba nga ma- nga matombo no fana na heinoni vhathetshelesi vhashu vha ḓo tou zwi pfa na vhone vha ḓo zwo ndi ḽa vhuraru nga maanḓa vho Emmanuel Lisole navho vha ra kwama A vhathu vha khou ri Thabelo King TS Star vha ri ri hone we. A vha ri ntumbu we ri khou mama rweja vho Ratsone Rambuwani Mbilu. Ya ndi vhone vhaṋe mukhuwa vha ri Rabson Mbilu Rambuwani vha ri ndi mukhuwa he ndo to zwi fola izwi vha ri ntumbu we ri khou suvha we drank boy Tony a ri ntumbu we ri khou livhuwa nga maanḓa miḓivha no dinani maphaṱa okay vha ri khou vha vhona midrand of boy na vhoṱhe vha ri ntumbu we ri khou mama rweja tsiri nga nḓila i khamadzaho tsiri hezwi ndi a zwi funesa ngori muṅwe khoyu o no pfi tshivhanga nga Stephen ri suvha ntumbu a ri ntumbu ri khou mama rwejai a zwa mulovha na zwa amba mulovha kha ri ḓo zwi hangwa ri sedza uri matshelo khou ḓisa mini what tomorrow gonna bring to us. If you are enjoying for yesterday, today we gonna suving, and suva tomorrow we gonna mama rwejing. Hoyu no ḓivhidza uri ndi Nino BKT a ri ntumbu vhuya mama rwejing nga manieni na tshikovha ri roṱhe a rudzani mbilu maru muravha a ri ntumbu a thi tsha ḓivha. Vho Obi, Vho Obi Malwetse vha ḓo tou pfa unga hu na zwiṅwe zwithu zwine zwa tou vha hone. A ri shumi nga hezwo, ri tou mamaredza. Kha vha tende dzimpho dzi ya nga u fhambana vhana vha miyanga tsirwi. Ndi murara na dokotela ḽo no khou ri ntumbu, we want to test you whether you take a, what so, substance abuse kana dzi drug dzo ri wa to suvha so. Ah, you are welcome. Nṋe ndi to suvha vhone. Ndi yo ino no nṋe tshikweta ri Johannesburg JB Saturn suburb Naturana a ri khou mama rweja tsiri ngo mulaedza khou pfi khathutshelo a yo okay ro no i vhala milaedza tsiri ri khou ri gidimele nga maanḓa fhano ndi Print Pro a tambani a ri ndi pfi mukhethwa munyangi khoyu ndi ene no ḓivhidza Desmond Khumbelo Chama Chamadali ya zwo nga zwavhuḓi nga maanḓa zwino ni right khezwo ri kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa tsiri ndi kha tumbu mapfura online radio ri tshi khou mama rweja tsiri ah, mara kha vha ḓo tou pfa zwori vhone ri tshi khou ri a ri khou vha onesa hanevho vho rumelwa milaedza vhoṱhe vho no khou ri ntumbuwe ro ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa khasho yo vha ya maṱhangene vhukuma heyi ango a thi tsha ḓivha zwori ndi nga ri mini nga dovha nda vha humbudza zwori DJ Achim Ayeni O ndi album ine yavha yavhuḓi nga maanḓa tsiri ine yavha pfhi African Queen nga dzi 14 dzine dza vha August tsiri vha ḓo vha na vhone vha tshi khou ḓiphina nga maanḓa vha ḓo vha tshi khou ḓiphinesa nga maanḓa vha tshi khou mamarodzha navho tsiri vha ḓo zwi wana na kha dzi platform ri ḓo vha ri tshi khou vha rumela zwone uri vhone vha tshi khou pfhi vha khou suvha nga nḓila i khamadzaho dzi 14 dza August DJ Achim ine ya vha INO ine vha ḓo vha tshi khou launcha album ine vha ḓo tou zwi pfa zwo ri ya African Queen tsiri kha ri thome ndi dzhene nga ndi nga dovha nda ri mini. A ri hanefha fhedzi ndi ya ntumbu mafura ndi ḽavhuraru ri khou suvha vhoṱhe vho no khou ri ntumbu we appreciate whatever you are doing, do it with your own ability and thinking and craziness and madness. I thank you. Hanefho ne vha vha hone ra vha tshi khou humbula vhavhili na vhararu kha vha ndo vha vha livhuwe nga maanḓa kha vha dzulele u isa milaedza thiri kha vha dzulele u vha na riṋe thiri vha songo hangwa zwo ri ḽavhuṱanu ri ḓo vha ro kanda fhaḽa ho no pfhi Brandfisher Johannesburg na vhona arali vha na khamphani kana vha na factory ine vha khou ri ntumbuwe ri khou ṱoḓa ni tshi ṱoḓa u producer hone, you are welcome, invite us, we gonna be there for you ngori heyi ndi khasho ya vhathu vhathuni ri a bva ra ḓa hafho hune vha vhone vha vha hone arali ndi khou amba uri arali vha tshi khou ri ntumbu riṋe ri na feme kana ri na zwibveledzwa zwine ra zwi bveledzisa zwine vha khou nyaga zwi tshi vhoniwa vhathuni vhathu vha zwi tame vha zwi takalele, just invite us sa izwi ri tshi khou ya gai Johannesburg GP muḓi wa vhathu vho lugesa hange ri funa vha ri khou amba ngauri ke a bolela wena ntumbu hamba mo geza a vhusa uri u hlalaphi wena ntumbu a ri khou amba ri tshi khou dzhena riṋe vho ntumbu ro dzhena dzi toll gate-ini hanefha vha sokou tou ri ha ntumbu ri khou livhuwa nga maanḓa ya hey, king mangu hina ḽivhidzo ḽa wena. A ka re ke lena lentombo le makhura mina. A ri ri makhura nge ri ri mafutha. Vha khou ṱoḓa u suvha na riṋe ngei nga Ḽavhuṱanu. You're welcome. Vha vha tshi khou founa vha khou ri vhudza uri habe ntumbu a ḓivhi tshikhuwani. Ntumbu a ḓivhi tshikhuwani. Vhona vha soko ri ntumbu ḓo suvha ri afho. Ri ḓo vha ri tshi khou tou vha fodela ntumbu a tshi khou pfuka bada dza 12. Ndi pfukha nga ngei nda ro enda tshi funa ra mbo ḓi pfukha bada na nga tshiḓula ri khou tsha tshiḓula tsha mutsingaḓi ri khou pfukha bada a ri ḓo ḓi vhonisa vhone ri ḓo dzhena na park station a ri u ḓivhi enda na madzhamburuseleni enda ri khou amba uri ri khou dzhena madzhamburuseleni ri ḓo vhuya ro denga magipa no nga vho lily wayne ane a guma ri khou mama ni goṱhe ane a vho mizofili anoni magipa no nga vho mizofili a vho bomo anoni ane u ṱoḓa uri heḽi ndi ḽiniga ḽa vhukuma thiri ri khou dzhena fha park station madzhamburuseleni hu pfi gaini maravha stata ri ḓo dzhena maravha stata sa khasho vhathu vha hashu maniga oṱhe vho prefix anoni ri khou ḓo ri khou diela nga magipa a vheiwe ri ḓo vha ri khou rwa nga magipa a vheiwe hafhaḽa o funa na vho telecom vha tshi nga ri ṱuwa navho ri vhe ri khou tou rwa heiḽa goloi ya vho telecom ya rwa badi maḓirumbasi ri johannesburg hafhaḽa ndomba khou rwa nga ḽikipa ḽo ṅwalwa pfhi ice cream heiḽa ḽikipa ndi humbula khulufhelo u ḽi funa nga maanḓa khulufhelo a tshi ya muganani u ṱuwa ngeḽa ḽikipa ḽeneḽi ḽo ṅwalwa pfhi ice cream khulufhelo bring up nigga re sekhuwane rine we tsumbu nda ri tshava liwe na koralo ke taba ke kare mina eh mina eh o re o lava yini hamba mo phaya ke lambile mina re khou ḽa tshinyambo nga vho ro sia lufhio luambo tshikhuwani we a ḓo ri foinela mawashu nga ḽavhuṱanu nga matsheloni ni vhudzisa uri ri khou kanda gai vhona u khou funa uri ri ṱanganedza ḓani ri ṱanganedze hei habe u pfhi pfhi mini o off rampa hei Corner there. Corner there. Ri ḓo vha ri khou ita corner there. Ah, ndi khou amba uri ri tshi khou fremba riṋe vho ntumbu mafura ri tshi khuwani ri khou sokou ri corner there corner there hei hei ḽo mfana hei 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 ah, vha vhona vhora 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 mabemane Vho- Anicela kuti uninyike eh, uthini ha kha vhutumbu hei ha ri khou bva ro tamba riṋe vhatukana ri ṱavha ri khou ri nicela kuti nicela kuti uthini wena vhathu vhashu a huna vhona nga to ri ṱongisela vho tshikwani ha kha ri to dzhia khoḓo hai a ri dzhia khoḓo vhathu vha ri ṱongisele tshikhuwani afho vha ri songo xela vhathu ri yone nicela kuti mini 072 19 okay 072 90 19831 vha ri foinela vha ri ntumbu hei ni thanyelezwi ri nga tshikhuwani vhe wone ri swikhuwani we ri khou mamaredzhisani ri khou ḓo suvha hanefho a ḓo tou founa vho mani 072 9019831 na huna vhathetshelesi vha re tshikhuwani afho hei vhathetshelesi ndi gai hei na vali u gai queen of the station zwavhuḓi vhuḓi ho funa ro ri tshi khou ṱanganedziwa nga vali vali ri khou humbela u ṱanganedziwa ri khou ḓa tshikhuwani a ri u ḓivhi na na ndi tshikhuwani ri tshi swika ri a ḓi tou ri nda nda ndumbukoi when we arrive at tshikhuwani there tshikhuwani there nyana we fana say nda na vhathu vha makhuwani vha gai ṋamusi we ri khou ḓo suvha hanefho tsho ha a ri ho tou tshu kha ri ḓo tou 072 9019831 vha ḓo tou vhudza vha ri antombo we ni tshi ḓa tshikhuwani ni vhone hezwi a ri khou ḓa aka ndi khou ḓa nga sofa ri ḓo tou ḽi vhea fhaḽa Germiston ra ḽi vhea vhukati ha bada ra thoma u vula khasho nzanzo na kani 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 ṱhingo dzashu dzi kha flight mode hafha dzi kha flight mode vha thetshelesi vha gai ho to dru hu nga mavhiḓani henda ho to dru mulandu Vha gai vha makhuwani? Mara u khou rothola, hai ri sokou vha fhelela mbilu. Ndi nga wana vho maswanḓa. Ah, muthetshelesi wa tshikhuwani khoyu. Khoyu wa tshikhuwani. Ah, ri a mu dzhia uyu. Nzanzu na? Hello? Henda. Nzanzu na? Ri khou ḓa tshikhuwani rine vho Ntumbu Mapfura. A vha ḓe vho Ntumbu Mapfura ro ri khou vha ṱanganedza ngeno tshikhuwani mani uri vha songo fariwa mboho. Iya, ri ḓo ṱanganedziwa gai afho? A a thi vha ri vha khou vha khou ya Bramfisher ndi Middlelands Ntumbu Mapfura wee. A ri fhiri nga Middlelands. Vha fhira ngaho mani vha ḓo fhira vha ri nzanzu na ri vha vhone ro songo fariwa mboho ri vha fhelekedze. Ri khou livhuwa nga maanḓa ri khou ṱoḓa vhathetshelesi vho no nga vheiwe ri ṱuwe ni ṱoḓa ni ri dzhie ni ri ntumbuwe ri khou ṱuwa na inwi ri khou suvha a ri u ḓivhi hei. Hai ri ḓo suvha roṱhe Ntumbu Mapfura. Nzanzu na. Nzanzu na. Dankie. Ri khou tshikhuwani ri khou tshikhuwani vhathetshelesi 072 90 19831 vha gai okay vha muṅwe muthetshelesi afho khou itea mini afha muṅwe muthetshelesi khou hu ita a fhethu khou itea mini hu itea mini founu yo ḓalesa ino ndi ma ndi matshakatshaka fhedzi a a dzhene nga muthetshelesi a vha foune 072 90 19831 vha ri tshikhuwani ei afhanoni na musi u tou vha muḓi tshete kani vhathu vha khou shavha mini ṱhamusi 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 vha ḓo founa a ri ri khou amba ai ri khou namba ra vala khasho riṋe ri khou namba ra vala khasho a ri khou namba ra vala khasho mara vha ri tshikhuwani vha ri washu khou muṅwe muthetshelesi nzanzuna enda ndawe Nthetshelesi. Ah, afha huna muthu. Nzaa we. Ndanduna. Nzaa. Ri khou livhuwa nga maanḓa ri khou ḓa afho Brand Fisher. Ah, afha vho dzhena Mamelodi afha. Mamelodi ri khou fhira nga Pretoria. Hai, ahuna nga zwi na zwiṅwe ri khou ṱuwa ri roṱhe hanefha Tiveni afha. Vha khou ri vha ḓo ri ṱanganedza ri thanyele zwifhio we kha ntumba ḓuvhi tshikhuwani. Ee? Ndi ri kha ntumbu a ḓivhiwi tshikhuwani. Ntumbu u to u to namela N1. Nda dzhena ndo ṱuwa. Hei. Kwa tshikhuwani. Nda u thetshelese madekwana. Nzanzo na. Kha vha ḓo to ri vhudza ri ṱoḓa tshikhuwani rine vho ntsumbu mapfura. Fhedzi tshikhuwani u khou rotholesa mara ntumbu. Eh. U ḓo konḓelela phepho ntumbu. Ah, dzomwe ḽi ḽi a kona u adjusta mufhiso murotholo ḽi vha ḓo tou wana ni tshi tou bomba. Hey. Sofa ḽi songo sala ntumbu. A ri na transport ya sofa. A vhathu vha tshi ana ndi amba uri ri na transport ya sofa wa ḓi ri vhudza zwa uri ha ntumbu ri ḓo ni hwalela sofa ri thome ri ḽi vheye nthuni kha N1. Hezwo hezwo u ḓo ḓifhesa. Ri khou ḓo vha ri khou mama rwedzha. Hey. Ri khou vhudza nga madzulo ri khou sokou ri nzanzu na. Ra ri ka, ka ḽi vhona wena mahamba mogeza wena u shalaphi ṱuwani nda mthetshelese madekwana Eh, Ntumbu ndi hone Ah, hebu ndi khou amba na na Daniel Fuva Durban hafha. Dani we Hebu nda ndi khou humbela u tshekeliwa eh, eh, muḓi wanga hafha Thembisa ma. Ri pfuke ngaho ri tshi mu dzhia tshi ḓa Brown Fisher. Ndi khou tou humbela ṅwana mma. Thembisa gai na vha ri u ḓivhi ini ni khou amba tshikhuwani hai. Hai muna ḓa nga hafha ḓa pele 28 hafho hai. Ni ri fonele vhukati ha Ḽavhuṱanu nga wani ni pfe zwo ri khou kata gai. Khou vhona ha zwi amba zwo ri ṱangana hanefho ṅwana mma. Nda muṅwe muthetshelesi khoyu. Nda muthetshelesi ndi Ntumbu Mapfura Online Radio ri khou ḓa tshikhuwani nzanzu na. Nzanzu na Ntumbu. Nza. U khou amba na Tshinyeke muya vhatukana Ntumbu. Tshinyeke. A tshi ya ḓo fhira nga hafha kha highway ri ḓo ri khou tou mu vhonela nṱha Ntumbu. Nda Tshinyeke. Ri ḓo mu ṱanganedza ra mu escorta swika haningei Brandfisher a vhone buse Ntumbu. Ndi khou livhuwa nga maanḓa ni ri founele nga vho 1 half past 1 ni pfe zwo ri na Ntumbu Mapfura Online Radio ri khou mama rwetshe ri tshi kanda gai. Ri ḓo mamaredza Ntumbu haningei Brandfisher ndi Tshinyeke muya vhatukana. Kha u ḓiwe kha u ḓiwe Tshinyeke. A ri dzhengwa muthetshelesi nda muthetshelesi ri madekwana. Henza. Ah, ndi madekwana Ntumbu. Nzanzuna. Ndi tenda ndi maluma Ntumbu. Thendo. Ntumbu a ḓi a sina jesi ḓo mu rengela majambuni. Hu si no nga ḽa mangenge hai. Ya majambuni ndi ene no dudelesa ntumbu. Vhathu wele vho marango a vhathu a vha to ndi to amba ngoho. Vhathu ndi khou humbela u rengelwa jesi. Khou humbela o no Ri renga majambuni. Nda ri ḓo rengeliwana vhathu ndi khou humbela jesi vhathu. Ndi ḓo ṅwala nda ni lindela park station ntumbu. Ndi khou tetemela ndi a huma. Okay. Livha nga maanḓa. Tshinyeke. Ntsadzina. Right, mthetshelesi kha vha ḓo founa vhana vha vhena riṋe vha ri ntumbuwe ri khou vha marwaja ri khou suvha vhona kuri ntumbuwe enda kha vha ḓo ri rengela vho jesi vhono a ndi khou amba uri hafha zwino ha ṅwana a sali u fela ngo zwino ri khou amba u rengeliwa jesi ya tshikhuwani vhathu ri khou tou humbela madzhasi ane o tou amba ngori ḓovha ri khou hasha ngao hafho tshikhuwani vhathetshelesi vhashu vha tou amba vha ri ntumbuwe hai a ri khou ha ni ni khasho tshi khou ḓa vhathuni hafha Johannesburg vhathu vha tshikhuwani ni gai vhathu ri khou nyanga u ḓa hanefho khou thetshelesi nzanzula henda Henda. Nzanzuna. Nzanzuna vha ri mina ntumbu. Ri khou livha nga maanḓa vha vho ngalangala gai vha si tsha pfala. Nṋe ndi hone mantsongoni ya Pretoria Yebo. Ee ndi khou pfa ni khou ri ni khou ya na mtheni hafha mani ni khou ya na hafha sigaini ya nga past nga Ḽavhuṱanu. Ri brand fisher nga Friday. Ah, don't be man pfula ni tshi dzhia fhano South man please ntombo. Vha ri foinele nga vho wani vha thetshelesi vhashu vha ri foinele vha pfe uri ri khou kanda gai vha ḓe vha ri ṱanganedze ri ḓo ri ḓo dzhena hanefho mani jesi gai vhathu. Ah, ntombo. That's right, ḓa ri khou vha marwedzha ro ima riṋe vhatukana ro ima tshidimelani ya hei. Nzanzura. Nza! Mthetshelesi ndi madekwana ndo vha ṱanganedza. Ndi Mangwane Lodzho hafha zwino. Nda Mangwane Lodzho we. Nda nduna. Ri khou mamaredza ri khou ni sia ri khou tou ri tshikhuwani Mangwane ri ḓo vhuya ri tshi eḓela vhege ḓaho nga Sondaha. Nda nduna. Vha Mangwane Lodzho ri khou humbela jesi. Matshelo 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 matshelo. Nṋe ndi khou humbela vha thetshelese Mangwane Lodge ri ḓo ra ḓela nga Sondaha vha zwino ri khou humbela jesi vha Mangwane Lodzho. A vha ḓe kha mbe kha mbete sino. Hai a huna na khakhatha Mangani Lodge hanefhaḽa tsini na migeroni vha tshi nyaga u ṱa na mufunwa wavho mimbete i na phosho. Nda nduna. Nza. Right, khezwo ri khou livhuwa nga maanḓa muthetshelesi washu thi ri vhona khori ntumbu we ri khou mama rweja ri khou sa ya hei he khasho a i valei he khasho a i valei he khasho hai u sa ṱuwi ndi ṱuwe nga lufhio hei a huna tombo afho huna tombo hai vha ḓo pfa vhoṱhe vha re tshikhuwani hei mangenge ro tondwa ri khou ya tshikhuwani muṅwe muthu a ri mu pfele vhuṱungu vhathu na musi ri si nowa nzanzuna ndi wa Telkom DJ Telkom ni ri mini oh ya siya endra ndamthetshelesi endra ndzawe vha ri itani ngoho vho to fhumula ndi phepho kha vha thome vha nwe kofi we Ah, ri khou ḓo vhara luimboni koliwa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu tsi ri luimbo lune lwa vha hei ndi vhela luimbo ya hei ro pikiwa badi ri khou ḓa afho brand fisher vha ḓa vha ri brand ri vho nga maanḓa vhoṱhe vho ri rumela milaedza vhone khou ri ntumbuwe ri communicator na inwi ro vha na inwi zwavhuḓi nga maanḓa ro livha na dzithikhedzo dza nga maanḓa zwavhuḓi nga maanḓa ri khou ḓi ḓa ri tshi lindiwa ri khou ḓi vhona na vhathu ri khou ḓi vha tshi ri tikedza vha hone vhathu vho no nga vho dj telcom na muṱa na mashaka na dzikhonani na vhafu na vhaṅwe na vhadzimu vha hone zwone ri takala Ndi Ntumbu Mafura online radio khou ḓipina nga luraru ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Hi, this is DJ Red Blue and you are listening to Tumbo Mafura FM. Karsube. Hey, Hei, right. Hei, ṋamusi kha shoni ni khou dumisa luṅwe zwithu. Vha thetshelesa tshelo vha ḓo songo kwa uri vha ḓo dovha vha ri wana kha YouTube. Livhuwa nga maanḓa Mangenge Ntsundeni, ah, livhuwa nga maanḓa Jimmy Mugeri, livhuwa nga maanḓa Rotodwa, ah, Mulaudzi Thiruri, ndi vhone vho dzudzanyaho khasho inoni mitshinini. Ah, muthu o kuyaho maḓirumba a si na zwithu zwoṱhe ndi ene Pfano Tshiovhe Thiri. Nṋe ndi pfi Ntumbu Mapfura, ah, nga u tou ralo Thiri khou ri ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa. Kha ri dovhe ri ṱangane kha ḓuvha ḽa matshelo. Matshelo ro vha fara na zwivhuya zwine vha ḓo tou zwi pfa uri na musi vha si na muthu vha ḓo tou fhedza vha tshi tou mu rothodza no mu suvhisa luimbo kholu.